Sara Davies dwi, a dwi'n gweithio fel swyddog hangen i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Ac yn syml, yn rôl i ydy hybu a codi hyder myfyrwyr y grŵp i ddefnyddio i sgiliau Cymraeg a dwyieithog drwy weithgareddau a prosiectau ac i weld gwerth i'r Gymraeg i am yn swyddi, ond yn bwysicach na hynny yn gymdeithasol. Mae'r prosiect wedi cael ei ariannu gan gronfa hybu a hyrwyddo'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. A bwriad y prosiect yn syml ydy rhoi hyder i'r myfyrwyr gofal i ddefnyddio i sgiliau Cymraeg efo pobl hyn. Un o flaenoraethau'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol ydy hybu sgiliau Cymraeg yn y maes iechyd y gofal, a dwi'n gwybod o brofiad personol bod y gallu ddefnyddio'r Gymraeg gyda claf sy'n mynd trwy gyfnod anodd sydd o dan straen yn mynd yn bell. Mewn ffordd, y Gymraeg ydy'r ffisig gorau fedrwch roed i unrhyw berson yn y cyfnod yna. A drwy fwynhau nifer iawn o weithgareddau efo pobl hŷn, bregus mewn cymdeithas, megis gwnïo, megis a ddyn o'r cacena, gweithgareddau rei cael yn gaea. Y bwriad ydy hybu sgiliau llafar a mwynhau y weithgaredd oedd yn bwysig gyda'r Gymraeg yn rhan naturiol, normal o'r weithgaredd hynny. Felly oedden ni'n lwcus iawn i gydweithio efo cynllun gofal ychwanegol sef Hafan Cefni. A lle oedd 13 o fyfyrwyr ei gofal yng Ngholeg Menai Llangefni yn mynd yno bob wythnos am 4 wythnos. Felly, oedd yr tenentiaid yn groesawus iawn, oedd nhw'n edrych ymlaen i gweld ni a strwythyr pob sesiwn mewn ffordd, cyrraedd, capanad, chwarae gema bwrdd, wedyn y weithgaredd a wedyn cinio yn y caffi. Ac mewn ffordd oedd o'n berthynas ddwy ffordd, bod Hafan Cefni wrth gwrs yn hybu ac yn helpu ni ac yn helpu myfyrwyr efo sgiliau i gyfathrebu, ond oedden ni'n helpu'r henoed hefyd o ran maen nhw wedi creu ffrindiau newydd a ffrindiau profiad i'w thrysori, ac oedden nhw union fel y myfyrwyr yn digaloni brod y prosiect yn dod i ben. Ond dwi'n ffyddiog fydd y gyfle ni mynd yn ôl i Hafan Cefni eto. Dim fel myfyrwyr, ond fel ffrindiau. Elli Morris dwi'n gwneud iechyd y gofal yn Coleg Llangefni. Do, mae wedi gadael ni fynd ar bron iawn dechrau y placement, ond heb mynd efo'r coleg am mwy. A da ni'n cael siarad efo pobl a jyst chwarae, dechrau chwarae gema efo nhw a chwarae cardiau. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn nedig mewn cartre gofal, dechrau mae'r pobl yn hynach ac mae'n anoddach iddyn nhw siarad iaith lle dyn nhw ddim wedi tyfu fyny efo. Dechrau do amgylch fama, nedig yn y gogledd, mae rhan fwy o pobl yn siarad Cymraeg a dechrau dyn nhw gyfer henoed ac dechrau plan bach wedyn maen nhw'n tueddu i siarad y iaith gyntaf nhw, dechrau sydd yn Gymraeg. Dwi'n meddwl, os dwi'n cymharu o ddechrau'r prosiect i ddiwedd y prosiect, dwi'n gwybod, dwi wedi siarad efo y myfyrwyr a dwi'n gwybod bod nhw wedi codi hyder nhw i ddefnyddio'r Gymraeg a bod nhw wedi sylweddoli pa mor bwysig ydy sgiliau dwyieithog nhw yn y maes iechyd y gofal. Rhywbeth eisiau dod nhw ddim wedi ystyried cynt, a bellach maen nhw'n gweld y Gymraeg yn sgil a maen nhw am wneud i gorau rwan i ddefnyddio'r Gymraeg gyda'i ffrindiau yn y coleg oherwydd munud da chi'n colli'r arfer i ddefnyddio'r Gymraeg, mae'n anodd iawn ail ddechrau yn ei wedyn. A be nath yn syni fi oedd y myfyrwyr eisiau ar ddechrau'r prosiect oedd ddim yn hyderus, oedd yn swil nhw mewn ffordd sydd wedi elwa fwy allan o'r prosiect. Eirwen Jones dyn enw fi. A mi dwi yn 74 oed. A dwi yn byw yn Hafan Cefni maes blwyddyn rwan. A wedyn mae o'n le, da chi'n gyfod rhannu'ch bywyd efo pawb. A mae nhw'n ffeind iawn efo fi a mae'n le da iawn. Dwi wedi bod yn gwnïo, ffactri gwnïo ar ôl madal o'r ysgol. A wedyn fi sy'n gweithio yn y siop Nelson yn Llangefni yn y department store. A ar ôl hynny yn yr ysgol yn Talwn. Dyna beth dwi wedi gwneud. Do, maen nhw mynd yn ffrindiau chi, fel chi'n weld. Do'n ni'n ffeindio heddiw ar ddwy yna oedd isio fi heddiw. A dyna beth braf di hynny de. Ys fan'na ddipyn ohonyn nhw mat oes.
A mae gennym nhw lot o, wel, mae gennym nhw amser anifyr o'i blaenau mewn ffordd, ac eto amser braf de. Diolch yn fawr i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am roi y cyfle i ni felly cynnal y prosiect a cynnal y prosiect Gyda'n Gilydd yn Hafan Cefni. Dwi'n gwybod bod y myfyrwyr a'r hynod wedi elwan enfawr o'r prosiect, a gobeithio bod hyn yn rhywbeth sy'n mynd i barhau o un blwyddyn academaidd i'r llall.